kumapanga matasbihat, subhanallah, matakbirat, Allahu akbar, mango bweleza, alhamdulillah, mango bweleza, astaghfirullah, mango bweleza, kama la ilaha illa Allah, mango bweleza, kabena la hawla wala quwwata illa billah, madhikiri kata mango bweleza nchino ngati zimene zimakazo kwenda kwambiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuposera masiku ena onse amene munthu ungagwire ntchito ngati zomwezi masiku ati amene wawa. Alright, tuweza kuti masiku atena amadhul hijja ndi abwino kwambiri opambana kuposera ngakhale masiku 10 a mwezi wa Ramadhani kapena masiku onse a mwezi wa Ramadhani. Siku kamba za usiku koma masiku umene uli usana. Usiku ndekuti usiku ndi Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr ndi opambana kwambiri kuposa usiku onse, koma apa tukamba zokuzana ndi usana. Alright, zimesonyeza kuna kuti ngadunga sale mwezi umene wa Dhul Hijja nkha kukondera kwambiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unga kuposera kusala kwina kuli pose munga sale pachaka pasiku lililonse pachaka. Allahu akbar. Denga kusala masiku onse 10 ndakuti zabwino kwambiri. Ngati ukufuna ukoza kusala lero mawa koza sala siku lina kuza sala. Ngati ukufuna ndekuti at least yaumu Arafa, siku la Arafa anthu akaima papila Arafa, siku limene mahujaji aima pa Arafa limene lili pa 9 Dhul Hijja, siku limene lili kuyesera kusala. Kwa hiyo tumiko Allah analimbikisa wina aliyense